Ibibanganya n'abagabo igihe bagirire nabi cyane igihe bagirire nabi cyane biba kumugisha ku Mana kandi ibyo uwatakuye emancipation de la femme ubwigenge bw'umukenyezi ni mushiki wa Mose Miriyamu niwe yatanguje iyo kwembi igihe yagambura imbere y'Imana akavuga ngo ntibishoboka ko Imana ivugisha Mose gusa natwikwiye kutuvugisha. Imana irashobora cyane ihamagara Mose iramubwira ngo bazanireho nawe ndababazi arabarekana. Imana iramubaza ati Mose umuvuze tuvugana nawe mbona nkubone ariko mwebwe ngicyo nababwira namwe murabizi mubaramurota ririya mijoro rivugize n'ibiki. Imana ntirivumbura ririya Mungu acasesi nibembagera ntigipfuye Mose arakomye indurungo data naho acumuye umutima wa Mose naho acumuye n'umushikanje mbabarira muvyeyi cyane bazureka rero inyuma y'igisagara mu mano data dufashe mukazobona abagore batangiye guhaguruka bavuga ngo twego kuki nishenge muzomenye kwibara riguye. Ico gihe rero nariko ndavuga inkuru ya Benoni na Benyamini Yakobo mwita gutyo nta kundi baragendera. Burya mu miryango hari amazina ahamagara abana mugabo abana bose bagakanguka kereka mama nta mwana yitwa gutuvise ako nako kuko igihe yamwise afise inda niryo azokumana muri we ugasanga aradutse ngo barayishimiye ntandarishimiye urabyara hano ariko kuko yiga amateka akomeye muri we uwo mwana amubonye abona ndayishimiye. Bene abo bana rero babaho isi itabishaka n'abanyamugisha imbere ya data. Bene abo Imana ibakorera ibintu bikomeye bamwe irabarokora kugira ngo abo bana bazobone gufasha imiryango. Imana yamushuriye ikintu gikomeye cyane hari muri 2001 sinzovyibagira mbona umwana w'umwige bariko atembera bari mu nzozi mbona mwana w'umwige bariko atembera mu mva ariko ararira nkiri muri izo nzozi umuntu asanga kw'ibarabara aho ariko ndabiranga numiwe arabaza ngo mbega wakanguye ujya gukora uwawe hoya ngo bajyanira abakobwa baba barabyaye abana bakabakorora inda bakazikorora ngwijwi rya nyuma dukurira k'umwana apfuye ntibimva mu matwi bariko baragenda mu nzira yumva ijwi ry'uwo mwana aryamye yumva uwo mwana aritse aho ari hose yumva uwo mwana aritse aca arabwira ngo bamwishengera bariyo ngo kandi be n'abo bakobwa bazi ko Imana idashobora kubahanira aca arabwira ngo ndagutumye genda ubabwire ko uzatura neza kw'icyaha yagikoze n'Imana imarira azomuhana kuko bene abo bana ubundi yagira ubuntu n'Imana ajana mu ijuru amaze iminsi apfuye Imana imwereka ngo abana b'inzoya twabuze kugenda tubura ngo baba bari ahantu babimbiwe baba bashinga Imana ngo babone kuririmba gusa bakoma amashyi kandi Yesu ngo bagendera kenshi cyane bamubonye ngo bagashangirira bagakoma amashyi ariko mumaze kubona n'abana bagakoma amashyi bafashe amaboko ngo arabaza umwereza ibyo uwo mwana abana bagakoma amashyi n'ibiki
n'ubwoko yatwicishije. Ariko hari ikintu cyanezereye cyane muri ibyo, iyo uwo mukobwa yihanye akatura ko yishe umwana, ngo umukozi w'Imana kumubwira ngo urahaniwe, uwo mwana agakumurura amashyi agatangura kuririmba aturagira nyina. Ni abana babaho bigoranye, kuko bene abo data arabazigama akabamurisha. Imana idufashe. Bamwe mwibabikira kuzoba abaganza. Usomye hariya mu gitabo cy'abacamanza igice cya 11 guheraho, tuhabona inkuru z'uwitwa Yefuta. Ubu Yefuta ni mwene Gileyadi. Gileyadi yamubyaye umumaraya. Uwo mwana Yefuta arakura. Uwo mumaraya muvyaye amuterera Yefuta. Yefuta amushyira mu bandi, amuterera Gileyadi. Gileyadi amushyira mu bandi bana. Barakurana. Ariko amaze gukura, n'abana bandi ba Gileyadi bakuze, babwira Yefuta ngo tuvemo, kuko nta mugabane ufise muri uru rugo rwa mama. Yefuta arangara. Imana yambwiye icyaha gikomeye cyane, ngo n'umuntu yabyaye umwana akamwihakana, nguko uwo mwana azorira Imana izomugwiza kw'ibyaha. Kuko umwana ngo ntacyo azira, yavutse nk'abandi kubera kumwihakana. Sinebwe, niko ndavuga babikoze. Yefuta ariyo abariya bamugagorwa, acasora mu mugwi w'inkozi. Bibiliya ivuga ngo abantu b'imurakimazi bakoranira kuri we. Acasora mu kintu kimeze nk'ikirobere cy'ibisuma, kirakomera kigira inkomezi nyinshi cyane. Abagileyadi mu nyuma baraterwa n'abasi, bariyumvira umuntu uwo batabara barabura. Baca baraperereza, bumva Yefuta yabaye umurwanyi akomeye cyane. Baragenda baramusanga baramubwira ngo dutabara ugaruke urazi kuri mwene mama. Imana ihindura amateka, n'abakwase bakwita bene so, kuko ubutabazi bwawe bugeze. Ariko ndaza kubabwira icyo utazokora muri ibyo. Yefuta bamushikiriye ati turamusabye udufashe kurwana. Yefuta aravuga ngo murazi ko banyirukanye, murazi ko bavuze ko nta mugabane mfise mu rugo iwanyu, siza. Baramwinginga ngo noneho niwashika niwe uzoca utuganza. Bene abo bana muze mubitondere, ni abana b'umugisha imbere ya Data. Utagira icyo umureke, kuko ngo niyo barwara bakira n'ingoga, kuko barererwa mu biganza bya Kristo, kuko bataronka n'ingoga babakuza. Yefuta ati nivyo, ati niba nivyo ndaje. Akoranya za nkozi z'ikibi ziwe babaye abarwanyi bakomeye barataha. Ashitse mu rugo kwa Gileyadi, yibuka kw'iryo hata ryasenga Imana, akihariko bahora basenga. Aravuga ngo naho ufise aba bagwanyi, hari Imana yaneshereza Abayuda. Asante Baba. Uwarewe mu rugo rw'Imana azokura, uwarewe mu rugo rw'Imana naho vyomugora, azibuka ko ari Imana nyina na se basenga yigeze kubatabara. Niko biri. Aravuga ngo arapfukama, abwira Imana ngo Mana, numva amahirwe mpanesha. Kuko yari muri iyo bicangane
usanga musezerana nabi imbere y'Imana. Uno munsi datagoga bakure ku mutwaro umwe w'amasezerano mabi mwagize imbere yabo. Ataravuga ngo kizabanza guseruka nzokiguhamana. Imana iravyumva, ararwana aranesha. Aca haseruka umukobwa wiwe umwe yari afise gusa. Arakomera urumana, sinarizi ko ari ubu, ariko naravyemeye. Ariko kuko Imana imutera iteka agarutse kwa se, yumva yo kubahiriza iryo sezerano. Aravuga ngo ntacyo, ndamutaha kuko nanje Imana irataraye. Uwo aragaruka carabaganza, usanga ukabandanya wabonye yashira abaganza nyene. Niwapfa kumuheragura azokubanza. Naho umukengere gucara kuganza. Abo rero barazigamira ivyo bihe kugira ngo bazobone kuganza. Muri Bibiliya mw'Itanguriro igice ca 39, igice ca 37 guhera ku 19 kubandanya muzohabona uwitwa Mose. Mose yakuze isi itabishaka, bene nyina batabishaka, Satani yamurakiye kuko